last week we classified these statements as explanation and which one is guided discovery or which one go for self-directed discovery. Here we have this diagram. Even though this diagram is not exactly the same with our decision or with our choice, but like from left to right, we start from number 3 is explanation. We choose explanation. It's number 3. It is lecture about the instruction or conditional sentence. That's why it is lecture. And then number 7 is self-directed discovery, because students decide they want to learn about reported speech and they go to the library and learning center and find out more. That's why it is self-directed discovery. So others numbers go for like maybe between explanation and guided discovery, and others some other statements they go for the guided discovery, and some statements they use both technique like guided discovery and self-directed discovery. But the area is not the same. Which one mainly focus guided discovery? We decided like that last week. Right now, let's discuss about teacher explanation. When explaining the language, there are many ways we can define as teacher explanation. So it maybe is depend on our belief, our self-beliefs. How will we gonna explain our students? When we talk at lunch or talk fast, or use language more complicated than the point you are explaining, or bring in as many other language issues as possible, and don't give examples, don't ask questions, and sometimes we don't use any diagrams or visual aids for the learner and assume that the class is following your point. Don't waste time checking, and always explain every difficulty before students encounter the problem themselves. Teachers, what do you think? All these ways will be effective for teacher explanation. What do you think, teacher? Will this way be effective in the classroom? Hello? Teachers, what do you think? These ways are really effective or not effective in the classroom? Maybe partially effective, okay? Teachers, can you discuss why you accept or why you don't like some statements? Teacher, for the first tip, I don't like about it. I think teachers' whole times need to be reduced. So talk at length is really too much, and talk fast isn't really necessary for students, especially for beginners, and more complicated language, and that also adds more complication rather than explanation. And for the food, I think teacher, all of those tips, language, uh, are not necessary for teacher explanation. Yeah. Yes, teacher. Yes, so teacher. They are not very quiet. Yeah. Yes. These ways are we can say these ways are not very effective when we explain or when we present a new language item in the classroom, because as you said, teachers, talk at lunch. It's like teacher talking time is too much. So we already discussed teacher talking time and the student practice time. It should be balanced. That's why talk at lunch is not very good. It's not a good way
to present the new language. That's why it's like the lecturing. That's why it is not good. And talk fast is also the same. The student may not understand. If we talk too much or if we talk fast, the student will not get the information or will not get the concept. What we are trying to teach. So all these ways, like use language more complicated. We don't need that. Our focus is we want our learners to be clear and to get the knowledge, to get the point, to get our target lesson. So that's our main goals. That's our outcome. So that's why we don't need to use complicated structures or anything else. And don't give examples or don't ask questions. This one is not very effective. Sometimes when we explain the language item, we may need to give the example, like real life example or like some authentic example we should use. And sometimes we may check the knowledge, check the learner. We may check the learner by asking the question. And sometimes we may use to show the diagram, or we may use like the timeline. When we present the tense, the drawing timeline is very effective. So all these things don't use any diagrams or visual aids. So it is not very effective. That's why all these ways 1 to 9, the opposite of this list is keep it short. When we explain the language item, we have to keep it short and simple, and it needs to be clear version. So we shouldn't give longer explanation, and we shouldn't talk at length. That's why, as teacher, we should give helpful explanations. How can we give the helpful explanation? So 2 minutes of focused explanation that will be helpful for the learner. But if we use 20 minutes or like longer than 20 minutes, the student may get confused, or they will not get the lesson, or sometimes they may get bored, or they may get embarrassed like that. That's why, teachers, lecturing is not an appropriate style. And also it should be, we should break down our explanation. Sometimes at first we will give 2 minutes of focused explanation, and after that we will give the examples. Or we may sometimes we may need to use the diagram or the timeline. The best way is to prepare the lesson carefully and plan a simple, clear way to convey the information. So sometimes the student will not see the meaning that we want to present. So at that time, teachers, we can use some real or some real objects to convey the information or to convey the meanings. Like we already discussed timeline, drawing timeline, or like sometimes substitution table. A substitution table is really helpful, teachers. Sometimes when we present the grammar, there may be 3 columns. Here we put affirmative sentence, interrogative, and negative. Or maybe we can draw another column like yes, no question or degree question. We can if we want to. So like these substitution tables are really helpful for the learner, and sometimes annotated examples and sometimes diagrams. These are really helpful. And preempting learners' problem isn't the best way to solve learners' difficulties. Sometimes we really worried that the student make the mistake. We don't want that kind of situation. For example, if we are presenting them like
plural forms or some target lesson. So at that time, we already know the student mistake. Oh, here they may make their mistake. That's why I will tell them ahead. The teacher preempting the learners the problem that they might encounter during the lesson time. So we shouldn't do like that. The teacher shouldn't do like that. We may let the learner to use the language. So at that time, when they use the language, they have the chance to use the language. At the time, they may make the mistake. So at the time, they know their mistake. Even though we tell them ahead what might be their problem, they were not aware of the mistake. When they do the mistake, they know it. So that's why sometimes pre-attempting learners' problem is not the best way to solve learner difficulties. We may let them make mistakes. So at the time, they are aware of their mistakes. Next one is guided discovery. In the guided discovery, the teacher is an alternative to giving explanation. Guided discovery is alternative way to giving explanation. So to give guided discovery in the classroom, the teacher needs a lot of time because we need to create activity that really encourage our learners to produce their own discoveries or their explanation. So maybe sometimes we have to create the questions that can really arouse the learner curiosity or that can really draw learner attention. We need to create the activities. In the guided discovery, creating activity is the very important part, the most important part for the teachers. And also we create the task at just the right level will draw the learner attention. Sometimes if the activity is too easy for them, they may not interest. They will not pay attention. The teacher questions and other techniques will nudge the learner toward the key point. So we draw the learner attention by asking the questions. Or maybe sometimes other techniques mean like maybe we can use the photograph or like the diagram or something like that to draw the learner attention. In the guided discovery, learner can take a more active role. So in guided discovery, the role of the teachers is, firstly, we select appropriate task. Then we offer appropriate instructions, help or feedback and explanation. And then we manage or structure the lesson so that all the learners are involved and engaged. Then we draw the most possible from the activity. So sometimes we do the guided discovery without having any proper result. The teacher should think of the final goals. What is our lesson goals? They should have the exact result at the end of the lesson. So as a teacher, firstly, the teacher should select appropriate task. The task also should be the right level because to arouse the learner curiosity. And then we need to offer the appropriate instructions. Sometimes we may need the student may need teacher help, or sometimes teacher need to give the feedback or explanation. And then the teacher needs to manage or structure the lesson. So these three stages are really important when we do guided discovery. The key technique is to ask good questions. And ones that encourage the learner to notice language and think about it. So in the guided discovery, we really need to ask the good questions. Because the learner needs to generate their own discovery and then finally they make their own explanation.
That's why in the guided discovery, the teacher rule is to ask the group question, affected questions. So these questions should be oral or worksheet that leads the learner in a structured ways to make conclusions. Teachers, have you ever heard of this word, Socratic questioning? What do you think, teacher? Socratic questioning. Okay, let's see. Socratic questioning is like leading people to discover things that they didn't know they knew through a process or structured question. So, in the guided discovery, the teacher rule is to create the structured questions. So, through these structured questions, the learner discovered things that they didn't know they knew. So, it means that the learners partially know about the information. So, that's why we really need to draw their attention through the structured questions. In the Socratic questioning, the teacher can ask the questions that focus on the meaning, like the concept questions, and also the questions that focus on the context. Concept questions and context questions. And then question focus on the form. And next one is sometimes the teacher offer appropriate example for analysis and discussion. Sometimes the student need to make language analysis. So at that time, teacher gives the appropriate example to be able to analyze the language. The teacher can ask the learner to analyze sentence from the text. The teacher can ask the learner to reflect on language they have used. The teacher can ask the learner to analyze errors and also hypothesis rules and also problems and puzzles concerning the language items. Teachers can offer tools to help clarify meaning, for example, timeline, substitution table. Teachers can help them to stay focused if they get sidetracked. We can raise their awareness as to what they have learned. So all these things, the teacher rules in the guided discovery. As a teacher, we should ask these questions. Teachers here analyze and hypothesize rules. Do you have any question about these two terms? Or if you notice, please discuss these two statements. Sometimes teacher can ask the learner to analyze errors. How can teachers ask the learner to analyze error? Teachers, if you have any idea, please type it in the Zoom chat. And how do you understand these two statements? Analyze and hypothesize rules.
I analyze errors. I think Yes, teacher. asking the students to find, for example, for the poem, for the grammatical mistakes. So they need to find their errors and you need to ask about what they think about their errors and why they got wrong and things like that. But I have no idea about the hypothesis rule. But to me, hypothesis rule means for the grammatical rule, they need to think about what structured a sentence should be if they have mistake and things like that. So can you explain to hypothesis rule? Yeah. Yes, teacher. Analyze error is simple, right? The student just analyze what will be the language error that they have, because at at the very first stage of guidance discovery, the teachers already give the concept question and context question. So the student already answered these concept questions, and after that they know the language item, what they are learning. For example, the teacher is presenting the conditional sentence. So at the time, they already know, like in the main clause and the if clause, what kind of verb should we use. So like that, they can analyze the error. And after that, the teacher gives the example in the previous state. So from the example sentence and also from the context that the teacher presents, from these contexts and examples, the students analyze what is the rules they are learning. So for example, in the conditional sentence, by drawing the conclusion from all these examples and concept questions, the student will know that what is their what kind of language item they are learning. For example, if patterns. So in the if clause, what kind of verb we use, and then in the main clause, what kind of verb should we use. So they hypothesize the rule by themselves. They make their own explanations. Like that, teacher. Teacher, Yes, yeah, teacher. the hypothesize rule. hypothesize rules ကရှေ့မှာကျမတို့ teachers က process question တွေမေးတယ်ဒီ structure question တွေတေချာတင်ထားတယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ကလေးတွေက answer တွေပြန်ဖြေတယ်နောက်ပြီးရင်ဒီ teachers ပေးထားတဲ့ example sentence တွေကနေကြည့်ပြီးတော့ဒီဟာကသူတို့ဒီ language တင်နေတဲ့သူတို့ကိုတင်နေတဲ့ language form ကဘယ်လို form မျိုးလဲဆိုတာကို language rules ကိုသူတို့ကို hypothesize လုပ်တာရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါရှင် In the guidance discovery, it's demand for teachers and learners. Why? Because the teachers needs imaginations and flexibility. So sometimes, even though we prepare the structure questions and we have the clear way of conclusion, but sometimes we may need flexibility according to the learners. Even though we prepare the structure questions and we have the clear version of the conclusion, but based on our learners, sometimes we may change the context or we may change the question, or we sometimes the example that we are trying to give is not very familiar with our student. At the time, we can change another example sentence like that. In the guided discovery, it's require imaginations and flexibility for the teacher, and also need to create a condition in which the information can be learned. So the guided discovery is one of the fruitful way to work in the language classroom. Fruitful ways mean is productive way, the most productive way to work in our language classroom.
Teachers, please read this. So teacher, in this guided discovery lesson, are we presenting the language that the student haven't known, or like do they have some knowledge about the lesson? They have some knowledge about the lesson. Yes, teacher. So they already know the comparative forms. The student already worked on this before, and then now we are trying to present the superlative form. So at the time, we can draw learner attention from the comparative form like this. This one is small and this one is big. So the teacher starts the question, how many dictionaries are mentioned in the article? The student say 5. So look at this diagram. What does it show? And the students say how big the dictionary are. So the students say like that, and the teacher say yes, how big or how small the dictionaries are, and where can you put the different dictionaries on this diagram. So in a way, or like drawing learner attention from what they know to what they don't know. They already know comparative, but we draw their attention to superlatives. We start with what they know. So after the teacher offers pens or chalk to the student to act the diagram, and that is maybe the teacher call for different learners to come up and write the names of the dictionary on the diagram and placing them to reflect the writer's comments. As the items are added, the teacher asks questions about their decision, why they put the dictionary at this place. The teacher asks knowledge checking question, why they put the dictionary at this place. Like this way, the teacher can present the language, the other items like light, heavy, cheap, expenses, some others, comparatives and superlative form, the teacher can present in the same manner. Teachers, do you have any question about that? No. Let's move on. The teacher will be likely to ask the question that teacher contrast တွေကတော့နည်းနည်းတော့ထပ်နေလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ဒီ grammar presenting technique မှာဆိုရင်ဒီ guided discovery နဲ့ subdirected discovery အဲ့ဒီ language အဲ့ဒီ
presenting method နှစ်ခုကိုကျမတို့တေချာအသားပေးပြီးဆွေးနွေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကျမတို့ grammar lesson plan ဆွဲတဲ့အခါမှာလည်းပို့ပြီးတော့လွယ်အောင်လို့ဒီချင်းတို့ကိုဒီမှာ session တွေကိုထပ်ပြီးထည့်ထားတယ်နော်lesson plan ဆွဲတဲ့အခါကျရင်ဒီချင်းတို့ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေအောင် guided discovery ဆိုရင်တေချာချာလေးဆွဲလို့ရအောင်ကျမထပ်ထည့်ပေးထားတယ် so these are the ways the teacher asks the question that can really encourage the learner to reflect on and articulate reason for their choices. The teachers should ask the question that encourage the learner to rerun to the text and to to form. The teacher should ask the question that encourages learner to return to the text. This one is to return to the text and find textual evidence that supports their choice. And the teachers should ask the question that draw the learner attention to the specific language used in the text and that lead to the meaning. And focus on how the language item is formed and based on earlier question and answer to construct a growing picture of the language item. Soဒီအချက်တွေကတော့ကျမတို့ရှေ့မှာဆွေးနွေးသွားရင်teachers က guided discovery မှာဘယ်လို question တွေသုံးမလဲပေါ့နော်တကယ်ကိုယ့်ရဲ့ learners တွေကသူတို့တကယ် reflect လုပ်နိုင်အောင်ဒီဘာလို့သူတို့ဒီ choice တွေကိုလုပ်ရလဲဆိုတဲ့ reason တွေတကယ် reason တွေကိုသူတို့ကိုယ်တိုင် reflect လုပ်နိုင်အောင် articulate လုပ်နိုင်အောင်ကျမတို့က question တွေကိုရွေးချယ်ဖို့နေဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုက learners တွေကိုဒီကျမတို့text ကနေပြီးတော့သူတို့တင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် text တစ်ခုကနေ present လုပ်ပြီးတော့ guided discovery နေတိုင်းသွားမယ်ဆိုရင်ဒီ learners တွေအနေနဲ့ဒီ text ကိုပြန်ပြီးတော့သူတို့ text ကနေမှတစ်ဆင့် text ရဲ့ evidence တွေကိုရှာနိုင်အောင်လို့အဲ့တော့ကျမတို့ကသူတို့ဒီ choice တွေကိုဘာလို့လုပ်ကြတာလဲကျမတို့က question တွေမေးတယ်သူတို့ကို knowledge checking question တွေမေးတယ်ဒီ science မှာတော့ဘာတွေသုံးသွားလဲကျမတို့မေးတဲ့အခါကျရင်ဒီ text ရဲ့ evidence မှာသူတို့တကယ်ရှာနိုင်အောင်လို့ text ကိုသူတို့ဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီ text ထဲမှာဘာကြောင့်ဒီ evidence ကြောင့်သူတို့ကဒီအဖြေကိုရွေးရတာပါဆိုတဲ့ reason ကိုရှာနိုင်အောင်လို့ကျမတို့က question တွေကိုတခြား structure လုပ်ပြီးတော့မေးဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုကတကယ် learners တွေရဲ့ attention ကိုတကယ် language ကို specific ဖြစ်အောင် detail language ကိုသွားနိုင်အောင်လို့ကျမတို့က question ကိုတခြား structure လုပ်ရမယ်နောက်ပြီးရင်focus on how the language item is formed and also based on earlier question and answer ကျမတို့ကဒီ question နဲ့ answer တွေအကုန်လုံးမေးပြီးသွားတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတင်ခြင်းတဲ့ target language items ကပါလေအဲ့ဒါကိုသူတို့ကိုဒီတဖြည်းဖြည်းနဲ့ easiest question တွေကနေပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းကျမတို့လိုချင်တဲ့ language items ကိုရအောင်တဖြည်းဖြည်း growing picture ဆိုတာကကျမတို့ရဲ့တင်နေတဲ့ language item အကျုံးလုံးပေါ်သွားအောင် question တွေကိုရွေးချယ်ပြီးမေးဖို့လိုတော့ကျမတို့ခုနတင်သွားတဲ့ရှေ့မှာတင်သွားတဲ့ဒီ big small comparative superlative ဆိုရင် guided discovery အတိုင်းတင်မယ်ဆိုရင်ကျမတို့ကဘယ်လို question တွေထည့်မေးလို့ရတယ်ဆိုဒီမှာ exam တွေပြောထားတယ်နော် Why did you put that book in that position on the diagram? So the student need to give the reason. They have to give the reason, so they have to think about why they put that book in that position. They need time to reflect why they choose that choice and why they make that choice.
And what does the writer say about that book? So like this kind of question. And what were the writer exact words? So what does biggest mean? How do you pronounce this word? So bigger and biggest, do they mean the same? Or what is their difference? The meaning of the difference between bigger and biggest. And do you know the name for this piece of grammar? We ask like this concept checking question. So we draw the learner attention why they choose that place, that kind of position. And then we draw the learner attention to the language item. Do you know the name for this piece of grammar? Like this stretch out question, we should prepare for the guided discovery. And how do you make a superlative? The student, in this state, the student need to make their own explanation. They need to hypothesize the rules. Superlative forms ကိုဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတဲ့အခုကလေးတွေကသူတို့ကိုယ်တိုင် hypothesize grammar rules ကိုသူတို့ကိုယ်တိုင် hypothesize လုပ်ပါမယ် final stage မှာ Teachers, do you have any question? Tina? So these are the exam questions when we present some grammar items through the guided discovery technique. So if we are presenting the form, language forms, we can ask these questions. What words go in this space? How many words are there in the sentence? And how do you spell that? Is that above? What comes after the above? What's the name of this text? So we can ask like this kind of question when we present the forms. And here, others grammar lesson like fashion or the problems and the puzzle, we can ask these questions, teachers. Please read for 1 minute. Richard, can I skip this slide? Because as you read, I hope you all understand. Yes, teacher. Yes, teacher. Yes. So let's move on. So here, to let our learner reflect on the usage of the language, we can ask like this kind of question. Write down some of the sentences you use. Write down some of the sentences you heard. Why did you use that tense? And hypothesis rules. And here also sentence analysis. In the sentence analysis, we let our learner
Please mark all the preposition in the sentence or mark the main stress in the sentence. How many auxiliary verbs are there? Cross out any unnecessary words. And the context and situation, we can ask like, this is Paul, where does he work? Tell me what he does every day. Joe's got a full diary. What's she doing tonight? Look at this picture. What's going to happen? So like this kind of context and situation, we can ask like that in the guided discovery. So beyond repetitive drillings, we can do other drilling activities. So the previous activities are just repetitive drilling we can use in our language classroom. But how can we be creative about our drilling activities? Substitution drilling. It's kind of like the teacher say he's going to drive the car. The student say he's going to drive the car. And then the teacher change the vocabulary like not the car, bus. So they say he's going to drive the bus. He's going to drive the taxi. This is we call substitution trainings. And here, this is also another substitution trainings. Teacher say he's going to eat a cake. Next time, teacher say coffee. So they have to say, instead of eat, they say drink. He's going to drink the coffee. Or film. He's going to watch the film. Like that. And here another one substitution drilling is, this will be more challenging. If your students are very strong learners, you can use this substitution drilling. He's going to eat the cake. So the teacher say coffee, so he's going to drink the coffee. And then the teacher say this time Mary. So instead of they say he, the student need to change the name. Mary's going to drink the coffee. And the teacher say make. Mary's going to make the coffee. And bags. Mary's going to make the bags. These are all ways we can do substitution trainings. And next one is transformation drills. In the transformation drillings, teacher say he's opening the cake tin, and the student say he's going to eat the cake. Teacher, in all these sentences, what is our language items? What is our language, target language? Is a Yes, teacher. And teacher say he's standing beside the swimming pool, and students say he's going to swim. So like that, this transformation drilling, the student need to change their whole sentence. But the tenses doesn't change. So these are the drilling exercise also. It's true, sorry, not drilling. After we elaborate on the drilling, so these are the ways we can use when we present the grammar, like true sentences, written exercise, different way of using a printer's exercise. Let me explain. True sentence.
True sentence is like we ask the learner to say their personalized question. For example, teacher say, what are you going to do after school? So the student need to use the language item, I'm going to. Teacher question is, what are you going to do after school? So the student will answer, I am going to play football. So teacher continue, what about tonight? So they say, I'm going to watch TV. So the target language is going to plus infinitive. So, but the sentences are really true for them. Personalized question. And teacher asks again, are you going to watch the film? No, I'm not. I'm going to watch the concert or something like that. The student answer the teacher question by using the target language. Then we call true sentences. And then written exercise. Written exercise is like the gut feeling. And when we present the grammar rules like a, article, e, and the. So we give them the paragraph. Then there may be the gap to fill a and there for the students. This is written exercise. A different ways of using a printed exercise. Printed exercise means the teachers print the ready-made worksheet or like self-prepared worksheet. The teacher bring to the classroom the self-prepared worksheet or ready-made worksheet to the classroom, and then the student do this worksheet as an individual or like group work or pair works, and after that they check together, so like that. And sometimes we can make this exercise, printed exercise, more like game. So we can create like, for example, we can give them 3 options. If we are going to present the like infinitives or buff ing, so we will give them I want to, and we give them 3 options. C, I want to see, or next one is I want C. So we can give the printed exercise like this game-like activity. To be motivated for the learner, we can make the exercise like that. We give them the options. Elicited exercise. In the elicited exercise, the teachers integrate the practice of the new grammar with the practice of the item the student previously studied. ကျမတို့ကဒီ elicited exercise မှာဆိုရင် students တွေကအရင်တော့သိပြီးသား language ကိုကျမတို့ကပို့တင်ခြင်းနဲ့ new grammar နဲ့ integrated လုပ်ပြီးတော့ကလေးတွေကိုelicited exercise တွေကနေသင်လို့ရတယ်။ elicited exercise မှာဆိုရင်maybe we can teach them like the dialogue. Elicited dialogue မှာဆိုရင်ကျမတို့ဘယ်လိုသင်လို့ရလဲဆိုရင်ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးcontext တစ်ခုဖန်တီးပြီး dialogue သင်မှာဆိုတော့ကျမတို့က context ဖန်တီးဖို့ဆိုရင်အရင်ဆုံး character တွေကဘယ်သူတွေလဲဆိုတော့ကျမတို့ကပြောထား For example, lazy boys and lazy girls. There are a lazy boys and a lazy girl. So we introduce the character at first. At least there are a lazy boys and lazy girl. Lazy boy is on the sofa. Lazy girl is in the doorway. Boy on the sofa. And girl in doorway. At the time, the girl say,
could you hand me mic? So the boy said, what do you want? And girl replied, bring me the suitcase, please. Boy said, oh, I'm too tired. And the girl replied, it's too heavy for me to carry. So both of the boys and the girls they both are lazy. So that's why they say the language like that. Bring me the suitcase, please. Oh, I'm too tired. It's too heavy for me. So like the language item, we elicit. Firstly, how can the boy say in this situation, and how would the lazy girl reply? Because the student already know they both are lazy. That's why they don't want to carry the suitcase. So the student gets the dialogue. The student gets the sentence that what they are going to say in this situation. So ကျွန်တော်တို့ elicited exercise မှာဆိုရင်ကလေးတွေကိုအရင်ဆုံးဒီ character မိတ်ဆက်ပေးတဲ့အခါကျရင် hint အနေနဲ့ပေးထားတယ်ဒီမှာဆိုရင် lazy boy နဲ့ lazy girl ဆိုပေးထားတဲ့အတွက်ကလေးတွေကlearners တွေအနေနဲ့ဘယ်လို dialogue တွေဘယ်လို sentence တွေကိုဒီ character ကပြောမလဲဆိုတော့သူတို့အနေနဲ့ guess လုပ်ရတယ်teachers ကအဲ့လိုမျိုး guess လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင် question တွေ elicited လုပ်ပြီးတော့ question တွေမေးပေးရတယ် elicited dialogues မှာအဲ့လိုမျိုးlanguage items ကိုသင်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက subject sentences so mostly subject sentence တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ conjunction သင်တဲ့အခါမှာ is very useful like conjunction and also like conditional sentence the teacher gives the first part of the sentence and the student have to match the ending of the sentence. So if you eat that, you will be sick. If you touch the dog, they will bite it will bite you. So like that, the teacher make the sentence divide and for example split the sentence and student have to match them. And sometimes grammar quiz. So grammar quiz we can use for both online and also on-site classroom. And memory test. Teacher, have you ever had a memory test? How can we use? How can we apply in the classroom? Okay, memory tests are very familiar with us. Hello, teachers. Sao memory test của cha không làm được? Classroom này mà đông là memory test cả. Không làm đâu mua để Học thì sẽ gas lâu chỉ bảo thì sẽ belum nhiều chuyện memory test cả. Sau đó belum đông nhỉ? Thì mấy cái trong nhà đều cái lắp phim mà mình để nhà đó mà nó sẽ đảm nhận chứ. Yes, teacher. Memory test မှာကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ test ဆိုတာထက်ပေါ့နော်ကလေးတွေကိုချက်ချင်းပြပြီး it sound like total physical response เนาะအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့ကကလေးတွေကိုgroups နှစ်ခုပြန်မှမဟုတ်ရင် group 3ခုပေါ့နော် teacher divides the class into 3 groups and then the teacher show 3 pictures so 3 pictures to each of the group and then after that the teacher brings 3 pictures and the teacher divides 3 groups and show them these pictures. Like the teacher gives them, for example, like 30 seconds or 1 minute to study. Teachers ကဒီ picture ကိုယူလာပြီးတော့ခုန groups 3ခုကိုကျွန်တော်တို့ groups 3ခုကို group တစ်ခုစီကိုဒီ picture လေးကိုပြလိုက်။ပြတဲ့အချိန်မှာလည်းအချိန်ကြာကြီးမဟုတ်ဘဲနဲ့30 seconds ပဲဖြစ်ဖြစ်1 minute ပဲဖြစ်ဖြစ်သူတို့ဒီဟာကိုမှတ်ခိုင်းတယ်။အဲ့လိုမှတ်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူတို့ကို
8 pictures တွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတင်လိုက်မယ်တင်လိုက်ပြီးရင်group 1အတွက်ဆိုကျွန်တော်တို့ sentence တွေကိုဖတ်ပြမယ်ဒီ picture မှာပါတဲ့ character တွေဘာတွေလုပ်နေလဲ8 pictures နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်picture ပြင်ထားတဲ့အဲ့ sentence တွေဖတ်ပြ sentence တွေက student တွေကအဲ့ sentence တွေဖတ်ပြီးဘာလုပ်ရမလဲ sentence ကို true လား false လားပြန်ပြောတာမျိုးကျွန်တော်တို့ဒီ picture ကိုပြပြီးပြီ30 second လောက်ပြပြီးပြီဆိုရင်ပြန်သိမ်းမယ်ပြီးရင်သူတို့ question မေးမယ်ဘယ်လောက်ထိကလေးကဒီ memory သူတို့ memory မှာဒီ picture နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လောက်ကျန်နေခဲ့လဲဆိုတော့ teachers ကဒီ true false question တွေမေးရအဲ့မေးတဲ့ခါကျရင်quiz 3ခုအဲ့လိုမျိုးပြိုင်ပြီးတော့points တွေနဲ့ပြိုင်ပြီးကျွန်တော်တို့ကinteractive ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ရတယ်နောက်ထပ် memory games ကကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ learner 2ယောက်ရှိမယ်2ယောက်မှာတယောက်ကိုပဲကျွန်တော်တို့ picture ပြနောက်ထပ်တယောက်ကိုမပြအဲ့တော့ပြပြီးတဲ့ကလေးကအဲ့မမြင်ဒီ picture ကိုလုံးဝမကြည့်ရသေးတဲ့ကလေးကိုသူက instruction ပေးမယ်သူပိုင်းမြင်ထားလေဒီ picture လေးအဲ့ဒါကိုနောက်ထပ်ကလေးကသူက draw လုပ်ရမယ်ဒီ learners ကတခြားသူ့ရဲ့ partner ကပြောလိုက်တဲ့ instruction အတိုင်းသူက listen လုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒါကို draw လုပ်ရတယ်ကျွန်တော်ဒီ memory task ကကလေးအတွက်အရန်ကို effective ဖြစ်တယ်communication သူတို့ communication အတွက်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ oral practice ပေါ့နော်နောက်ပြီး listening ရောခုနကနောက်ဆုံး pair word ဆိုလို့ရှိရင်မမြင်ရသေးတဲ့ student ကသူကဒီ picture ကိုဆွဲဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တခြားကလေးပြောသူ့ရဲ့ partner ပြောတဲ့ instruction တေချာလိုက်နားထောင်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဆွဲရတယ် minutes ကိုဒီကိုယ်တိုင်နဲ့တိကုတ်လို့ရတယ် memory task ကတကယ် really helpful for them to use the language practice to have language practice and next one is picture dictation picture dictation ကကျွန်တော်တို့ဒီ memory task ကနေပြီးတော့ memory task ကိုပြန်ပြီးပါရှင်းပြန်ပြောလိုက်တာကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့နောက်ဆုံး task တွေပေါ့နော်ကလေးတယောက်ကပြမယ်တခြားကလေးကဒီ picture မမြင်ဘူးသေးဘူးမမြင်ဘူးတဲ့ကလေးကတော့ draw လို့ဒါ picture dictation ပေါ့နော်ဒီ memory task ကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးခွေးတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ miming and action ဒါကတော့ဒီချက်ကိုအများဆုံးသုံးclassroom ထဲမှာ teachers က action part တွေပဲသင်တာဖြစ်sentence ကိုပဲ teacher က for example teachers show the gestures with like swimming so the student made the sentence oh you are swimming in the sea oh no yesterday what about yesterday so they say oh you were swimming in the sea yesterday we can teach the any task by using miming the action by using this activity and next one is growing story. Growing story is like, it is also very useful. Firstly, we show them the pictures of the story, but there is no sentence or no text. We show them the pictures, piece of the pictures from the story. And then we start the story with the first sentence. The teacher starts saying one sentence. Maybe the sentence use past tense or present tense. And then the student have to continue the story till the end by using the past simple to make the full story by looking at the pictures. So pictures are the clues for the students to make the story. This is growing the story. And another one is questionnaires. So in the questionnaires, we can teach them how to make the question, like to make question or yes no question. The student, firstly, teacher can give the questionnaire that already ready-made questionnaires and give the student, and the student use these questionnaires and they go around the class and they ask their partner. Or for the strongest learner, the student make their own question. And then they mingle the classroom and they ask different partners using the questions. And after that, grammar options. In the grammar options, it is kind of like, for example, the teachers give the learner
correct and incorrect sentence. The teacher mix the correct sentence and incorrect sentence. So at this time, the students, the teacher read out the sentence, and then at that time, the student have to decide which sentence is correct and which sentence is incorrect. And as well, the grammar option မှာကြတော့ teacher က correct sentence နဲ့ incorrect sentence ကို mix လုပ်ထားတယ်။အဲ့တော့ teacher က sentence တစ်ကြောင်းဖတ်ပြလိုက်တဲ့အခါဒီ sentence ကမှန်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် student တွေကအဲ့ဒါကိုဒီ sentence ကိုသူ pretend to find with the meaning ဒီဟာကိုသူတို့က meaning နဲ့ဝယ်ရတဲ့ပုံစံမျိုးမှန်တဲ့ question ကိုပဲဝယ်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကလေးတွေကဒီ sentence အမှားကိုဝယ်လိုက်တယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ points တွေလျော့တာမျိုး grammar options ကဒီလို activity လေးတွေလုပ်ရတယ်။နောက်တစ်ခုကကြတော့ကျမတို့ board game ပေါ့နော် board game ကတော့ဒီ lexic သင်ရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် grammar သင်ရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် very useful ways ပေါ့နော် board game ဒီကျတော့ board game ကိုသုံးဖို့အတန်းတယ်မသိပါဘူးတီချာteacher board game သုံးတာကိုမြင်ဘူးလားဘယ်လိုသုံးလဲမမြင်ဘူးပါဘူးတီချာဆင် Okay. board game ကကျမတို့ like tic tac toe ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ board game လို့ပြောလို့ရတယ် board game ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာကျမတို့ကဒီ grammar question လေးတွေဒါမှမဟုတ်ရှင်လေကျမတို့သင်ခြင်းတဲ့ဒီ grammar items လေးတွေကိုဒီထဲမှာပေးထားတက်ပေါ်ပေးထားပြီးရင် learners တွေကဒီထဲက question တွေကိုဘယ်လောက်ထိဖြေနိုင်လဲမှန်ဖြေနိုင်လဲပေါ့နော်ဖြေနိုင်တဲ့ students ကဒီမှာသူတို့ကဒီ cross နဲ့ကျမတို့ O လား 0 လားအဲ့ဒီ tic tac toe ဒီလိုပုံစံမျိုးဒါလည်းကျမတို့ board game ကိုပြောလို့ရတယ်ဒီထဲမှာကျမတို့သင်ခြင်းတဲ့ grammar items လေးတွေကိုထည့်ပေးထားမယ်ပြီးရင်သူတို့ကအဲ့ question တွေ answer တွေကိုဘယ်လောက်ထိဒီထဲမှာဖြေနိုင်လဲဖြေနိုင်နေဆိုရင် learners တယောက်ကဒီ question ကိုဖြေနိုင်နေဆိုရင်သူတို့ cross ဆိုရင်သူ cross ထားမယ်အခြား learner ကသူကဒီ question ကိုဖြေနိုင်နေဆိုရင်သူတို့ဒီအခြားနောက်ထပ် sample တစ်ခုပေါ့နော် O ဖြစ်ဖြစ်ဆွဲရtic tac toe လို့မျိုးဒါတွေအကုန်လုံးက board game ဆရာဒီထိရလား question လေးဆရာရှိလားမရှိသေးပါဘူးတီချာပြပါဦးနော်ရှိတယ် so ကျွန်တော်ဒီ grammar သင်တဲ့အခါမှာနောက်ထပ် ways တွေရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတော့ TTT တို့ TPR တို့ TBL တို့ပေါ့နော်ဒါတွေကကျွန်တော်တို့အရှိမ discuss လုပ်ပြီးသွားပြီ TTT is test test ပေါ့နော် test မှာ grammar test တွေ very easy for them and အဲ့ဒီ test ကနေမှခလေးတွေကဒီ test မှာဘယ်လောက်ထိသူတို့ကကောင်းကောင်းလုပ်နိုင်ထားလဲဘယ် area တွေကိုတော့မသိသေးဘူးလေ area မှာတစ်စင်ကျွန်တော်တို့ကမသိသေးတဲ့ area တွေကိုကျွန်တော်တို့က teach လုပ်မယ် present လုပ်မယ်နောက်ဆုံးမှနောက်ထပ်တခြား test တစ်ခုနဲ့ပြန်ဆက်မယ်သူတို့ practice လုပ်ဖို့အတွက်ဒီ test မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ learner ပုံမူတည်ပြီးတော့အရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့က at the beginning of the lesson stage the teacher can use the leading stage or some exposure activity ကျွန်တော် test မှာဆိုရင်တချို့ learner တွေကြတော့test သုံးဖို့အတွက်အရင်weak ဖြစ်တဲ့ကလေး learners ပုံမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က leading activity လေးတွေထည့်ပေးတာမျိုးဒါမှမဟုတ်ရင်လေသူတို့အတွက် exposure ရအောင်test တစ်ခုခုexposure ရအောင် reading test တစ်ခုခုဖတ်ခိုင်းတာမျိုးပေါ့နော်pre-teach vocabulary ပေါ့ vocabulary ကိုကြိုပြီးသင်တာမျိုးပေါ့အဲ့ဒါပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ test ပေါ့နော်ဒီ grammar ကိုတွားမယ်နောက် TPR ကတော့mostly when we teach like the given instruction instruction သင်တဲ့အခါဆို TPR ကvery useful way ပေါ့နော် go and close the door or like stand and sit down switch off the light turn on all machines turn on the light so as soon as the teacher give the instruction, the student go and do the action. So it's like total physical response, TPR. And TBR is task-based learning. We give them task first.
is task-based learning. ဒီရှောင်းဒီသုံးခုကိုdiscuss လုပ်ချင်သေးလားမသိတာရှိလားဒီရှောင်းရှိပါဦးရှင် ရှိ okay နောက်ဆုံးကျမတို့ဒီမှာ100% exposure ဆိုတဲ့အခါပေါ့နော်100% exposure means it's like the student have to immerse in the environment that really that use only first language ကျမတို့100% exposure ကကြတော့ဒီကလေးတွေကိုလုံးဝကျမတို့ Burmese language မသုံးဘူး90% လောက်ကဒီ foreign language ကိုသုံးမှာပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျရင်ကလေးကသူ့အတွက်ဒီ exposure ရ mostly ကျမတို့ဒါဘယ်လိုဒီ international student တွေဆို international school မှာတက်နေတဲ့ကလေးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့က language ကို grammar pattern တွေကိုသူတို့သိပြီးတော့မသိပေမဲ့လေသူတို့အနေနဲ့ဒီ native speaker တွေနဲ့သင်ရတဲ့အခါမှာဒီ language ကို pick up ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ vocabulary တွေဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အထူးတလဲသင်ပေးစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ spelling တို့ grammar structure တို့မရတာကတော့ဒါသူတို့ရဲ့ဒီအားနည်းချက်ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့အားသာချက်ဒီ100% exposure ရနေတဲ့အတွက်ကလေးတွေကဒီ language ကို pick up လုပ်ပြီးသွားတယ်intentionally မဟုတ်ဘဲနဲ့ consciously မဟုတ်ဘဲနဲ့သူတို့ရဲ့ဒီ informal learning ကနေတစ်ဆင့်နော်ဒီနေ့စဉ်သူတို့သုံးနေတဲ့ဒီဟာတွေကနေပြီးတော့ exposure ကနေပြီးတော့ pick up လုပ်သွားတယ်ဒါကဒီ100% exposure ကျမတို့ကကလေးကို100% exposure ပေးခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီအရင် foundation level တို့ဘာလို့ကလေးဆိုရင်ကျမတို့သုံးလို့မရဘူးเนาะ50-50လောက်သုံးတယ်နည်းနည်းအရွယ်ရလာပြီခုကလေးကိုမူတည်ပြီးတော့ဒီ teachers ကဒီသူတို့ရဲ့ဒီ usage of language ကိုပြောင်းပေးလို့ရတယ်ကိုကဘယ်လောက် percentage လောက်ဒီ mother tongue ကိုသုံးပါလေဘယ်လောက် percentage လောက် foreign language ကိုသုံးပါလေဆိုကျမတို့ကကို classroom ကိုကိုယ်တိုင်ပုံဖော်လို့ရတယ်နော် all these ways are teachers grammar teachers the grammar teachers နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ teacher တို့ discuss လုပ်ချင်တာရှိပါတယ်နော်teacher တို့ဒီလောက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့lesson plan ဆွဲလို့အဆင်ပြေပြီတခြား receptive skill productive skill သင်တဲ့အခါကျရင်တော့ကျမတို့အဲ့အခါကျရင်နောက်ထပ် lesson plan တစ်ခုဆွဲမယ်နော် lesson plan ကတော့ teacher တို့ဆွဲဖို့အတွက်အရင် hesitate မဖြစ်ပါနဲ့နော်ကျွန်တော် pass လုပ်တာပါ lesson plan ကဆွဲရင်းနဲ့မှကိုကတည်သွားတာပြီးရင်ကျမတို့တင်ကြည့်နော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ group မှာပဲဖြစ်ဖြစ်2ယောက်3ယောက်လောက်ကိုအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့တင်ကြည့်ပေါ့နော်ကိုဆွဲထားတဲ့ lesson plan ကျရင်ကျမတို့ကတစ်ခါလေးကျရင်တကယ်တင်တဲ့အခါကျရင်adjust လုပ်ရတာရှိအဲ့တော့ကျမတို့အရင်တော့ကလည်း discuss လုပ်ထားပြီးပြီဒီ lesson plan ဆိုတာကကျမတို့ကplan ကိုသင်တာမဟုတ်ဘူးကျမတို့က learner ကိုသင်တာ we are not teaching the plan we are teaching the learner that's why our lesson plan should be flexible based on the learner needs ကျမတို့ဒီ assignments က grammar lesson ကိုgrammar lesson plan ဆွဲရမယ်ဒီရှင်ကျောက် question မေးချင်တယ်ရှိလား grammar နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာလို့လဲ lesson plan နဲ့ပတ်သက်ပြီးကျန် lesson plan လေသူတပတ်တည်းပြောတဲ့ဟိုလိုမျိုး presentation practice production အဲ့ဒီပုံစံနဲ့ပဲဆွဲခိုင်းတယ်လားဒီချင်းဟုတ်တယ်ဒီချင်း presentation practice production နဲ့လည်း production နဲ့ပုံမှန်ဆိုကျမတို့ PPP ပေါ့နော်အဲ့ဒါ PPP အဲ့တော့ကျမတို့ရှေ့မှာတင်ထားတဲ့ teaching method တွေ approach တွေအများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့ teaching method approach ကlesson တစ်ခုတင်တော့မယ်ဆို approach တစ်ခုနဲ့မလုံလောက်ဘူးကိုက PPP နဲ့တွားပြီးရင်လည်းကျမတို့ကခြားထဲမှာtask based learning နဲ့တွားမှာလား task based learning သင်နေလို့ရှင်လည်းကျမတို့ PPP ကပါတာပဲ task based learning သင်နေဆိုရင် task ကိုအရင်ဆုံးကလေးကိုဒီ task ကြီးကိုချပေးလိုက်ပြီးရော ဆိုပြီးတော့ကလေးကိုလုပ်ခိုင်းလို့မရအောင်အရင်ဆုံးကျမတို့က pre-teach အဆင့်နေလာမယ် leading assist နေလာမယ်နောက်ပြီး presentation teachers ကရှင်းပြရတဲ့အဆင့်အောင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကဒီ grammar session grammar lesson တစ်ခုသင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ approach
နှစ်ခုအနည်းဆုံးနှစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ဒါ mix လုပ်ပြီးကျွန်တော်တို့တင်လိုက်ရ ဒီရှင် နောက်ပြီးတော့ဒီချက်အရင်တစ်ပတ်ကလည်းတင်သွားတဲ့ဒီ clarification ပေါ့နော်ဒီနေ့လည်းကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးဒီဟာ discuss လုပ်ပါဒီ clarification ကလည်းအရေးကြီးတယ် planners ကိုတင်ပြီးဒီ clarification အဆင့်လေးကိုပြန်ထည့်ပြီးရတယ်ကလေးကဘယ်လောက်ထိသူတို့ရဲ့နောက်ဘိုးကြီးထဲမှာဒီကိုတင်လိုက်တဲ့ target language ကိုforms ကို function တို့ဒါတွေကိုဘယ်လောက်ထိရောက်သွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ clarification အဆင့်ကိုပြန်ထည့်ပြီးရတယ် consolidation activity လို့ပေါ့ကလေးကိုဒီ language ကိုဆွဲသွားအောင်လို့ practice တွေပြန်ထည့်ပေးမလဲ control practice ဘယ်လောက်ပေးမလဲရှင်းရမလား assembly ဆွဲလို့စင်ပြီဟုတ်ကဲ့ရှင် format ကပေးမယ်နော်ကိုပေးမယ်ဒီကျတော့နောက်ထပ် lesson တစ်ခုထပ်ပါမယ်နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ teaching lesson lesson တင်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဘယ်လို ways ပေါ့နော် Do you know any ways of teaching lexis that you apply in the classroom? What kind of methods we can use when we teach lexis? Hello? ကျွန်တော် focus တင်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဘယ်လိုနည်းလေးတွေသုံးပြီးတင်လဲတစ်ချက်လောက် discuss လုပ်ပေးပါမယ်ကျွန်တော်တင်လို့မှာပါ vocabulary တင်လို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးကို present လုပ်လဲ claim ရတော့ကျွန်တော်တို့ငယ်တော့ verb learning ပေါ့နော်meanings ဒီဘက်က meanings နဲ့ဘက်ကမြန်မာလိုကျွန်တော်တို့ all ပြီးချက်ခဲ့တာဆိုပုံနဲ့ဒီကျုပ်ဟွာလေဆိုရင်ပုံပြတယ်ပုံနဲ့ပြီးတော့မှပုံဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ပြောပြပြီးတော့မှလောက်တာလည်းရှိတယ်ပြီးတော့အတန်းကြီးဆိုရင် vocabulary တစ်လုံးကိုစာပြီးတော့မိတ်ဆက်တော့မရှိဘူးအဲ့ဒီ vocabulary တစ်လုံးကိုပြောပြလိုက်တာကိုပြောပြလိုက်ပြီးတော့မှသူတို့ဘယ်နေရာမှာပြောတယ်သုံးတယ်ဆိုတော့ကို sentence တိဆောက်ပြီးတော့မှထည့်သုံးပြလိုက်တာဒီလိုကိုလည်း sentence တိဆောက်ခိုင်းလိုက်တယ်အဲ့ဒီသဘောမျိုးလည်းလုံးလို့ရှိတယ် Okay as I said the first one is flashcard နော်ကျွန်တော် flashcard နဲ့လည်းတင်လို့ရတယ် or real we can use real object တွေသုံးပြီးတင်လို့ရတယ် ဟုတ်တယ်ရှင် story ဖတ်ခိုင်းတာကနေတစ်ဆက်တင်တယ် story ဖတ်ခိုင်းနေဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကလေးကြရင်လေကလေးကဒီ sentence တစ်ချောင်းမှာသူမသိရစလုံးက3-4လုံးလောက်ပါနေဆိုရင်ကလေးတွေ့လေဒီဟာ waste of time နော်
သူ့ရဲ့ right level နဲ့ကိုက်ညီတဲ့ဟာကိုကျမတို့က graded reader ကိုဖတ်ခိုင်းတယ်ဖတ်ခိုင်းတဲ့အခါကျရင်ဆရာတို့ခုနပြောသလိုပေါ့နော်ဒီ sentence မှာဒီစကားလုံးကသူတို့မသိတဲ့စလုံးဆိုရင်ဒီကနေမှသူတို့က deducing ပေါ့နော်ဒီ meanings ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲ deducing meaning from the context sentence ကိုဖတ်ပြီးတော့ဒီ meanings ကိုအဓိပ္ပာယ်ကို clearly လုပ်ခိုင်းတယ်test လုပ်ခိုင်းတယ်ပေါ့နော် anything else teacher word maps teachers word maps ကဘယ်လိုမျိုးလဲတစ်ချက်လောက် teacher can you elaborate what teacher what နဲ့ what map နဲ့တူလား teacherကျွန်တော်ထင်တာတူတယ်လို့ထင်တယ် ဟုတ်ကဲ့what map ဆိုတာ teacher for example family အကြောင်းကိုသင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ family မှာfamily members တွေကိုပြောဖို့အတွက်ဆိုရင်ဘာတွေရှိလဲ grandpa grandma ဟုတ်လား teacher အဲ့လိုမျိုးပြောတာ what map ဟုတ်ကဲ့ teacher ဟုတ်ကဲ့what ကလည်းဒီပုံစံအတိုင်းပဲเนาะနောက်ပြီးကျမတို့ကဒီ what map what ကိုသုံးပြီးတော့ဘာတွေသင်လို့ရလဲဆိုရင်ကျမတို့ prefix တို့ suffix တို့သင်လို့ရတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ lexic လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်ကျမတို့ပုံပါတယ်ပေါ့နော် prefix suffix yes ကျွန်တော်က sentence words တစ်လုံးကိုပေးပြီးတော့ prefix suffix ကတော့ကျွန်တော်အတိုင်းငယ်လေးမှာတော့အရင်အများကြီးသုံးလို့တော့မရဘူးเนาะ for example beauty point beauty ဆိုလို့ရှိရင်it became beautiful full is suffix or we can teach like that or in for the adult learner we say organis is organized so they can say organisation so organization so like that we can teach them prefix and suffix or what family for example we can teach them what mark ဆိုရင်ကျမတို့ကဒီရှယ်ခုနပြောလို့ပါနော် what mark ဆိုရင်ဘယ်လိုသင်လို့ရလဲဆိုရင် furniture furniture စလုံးကိုသင်လို့မှဆိုရင်ကျမတို့ furniture ဆိုရဲဆိုမှာဘာတွေပါလဲ cabinet a chair table door ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး what mark တွေwhat တွေလုပ်ပြီးသင်လို့ရတယ်and then we can introduce the lexic by playing some guessing game okay this words had 4 words we can start with the quiz question to teach the words or sometimes we can mime we can make the action we can show the gesture repetition လုပ်တာကြတယ်ရှင်by heart နဲ့တော့မတူဘူးပေါ့နော်ခလေးက vocab ကြတော့ခလေးကမချက်လို့လည်းမရဘူးချက်ခလေးအနေနဲ့ကဒီဟာကိုဒီ words ကိုသူ့အနေနဲ့ familiarize ဖြစ်သွားအောင်လို့ကျွန်တော်တို့တစ်ခါလေးကြာရင် oratory လုပ်ပေးရတယ်by heart ချက်တာမျိုးတော့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကဒီ word တို့တကားလို့ကျွန်တော်တို့ချက်တာကြတာ by heart ပေါ့နော်အဲ့လိုသင်မဲ့အစားခလေးကိုဒီ translate Burmese language နဲ့ translate လုပ်တာချက်mother tongue နဲ့အဲ့လိုတွဲသင်တာချက်ပေါ့နော် picture ပြပြီးသင်မယ် picture ပြပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ picture တွေကိုခလေးကိုပထမဆုံးအစင်လိုက်ပြမယ်ပေါ့နော် door chair table ပေါ့ပြီးကြရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီဟာကိုမြန်ပြန်ပြမယ်ပေါ့နော် chair table door အဲ့လိုမျိုးခလေးကို drill လုပ်ခိုင်းတယ် repetition လုပ်ခိုင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင်တော့ရတယ်translate လုပ်တာကကျတော့ by heart သဘောမျိုးဆင်တယ်ကျွန်တော် cha-cha နဲ့သင်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ action verb တွေဆိုလို့ရှိရင် cha-cha နဲ့သင်တာပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့နော်အမလေး Simon Says game ပေါ့နော်ဒီချစ်စီအများဆုံးသုံးတယ် Simon Says game နဲ့သင်လို့ရတယ် cha-cha ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာကိုစီမှာ teaching aid က
ဘောလုံးလေးတစ်လုံးရှိရတယ်ကျမတို့ကဒီkick တို့ bounce တို့ဒီစကားလုံးတွေအကုန်သင်လို့ရတယ်ဟိုက action လုပ်ပြပါတော့ mind လုပ်ပြပါbounce တို့ kick တို့နောက်ပြီးရင်throw တို့ catch တို့ဒါတွေကိုကလေးကိုတကယ် action နဲ့လုပ်ပြပြီးတော့အချက်ချာနဲ့သင်လို့ရတယ်တခြား Lexis ပေါ့နော် Lexis သင်လို့မယ်ဆိုအရင်ဆုံးကျမတို့ကဘယ်လို How do you understand Lexis နော် Lexis လို့ပြောလိုက်ရင်ကျမတို့ကဒီ terms ရဲ့အောက်ဘာတွေပါမလဲနော် How do you understand Lexis please type in the suggestions Yes, all the vocabulary, prefixes, collocations, suffixes, yes.ကျမတို့ကဟုတ်တယ်ရှင် suffix chunks တွေအကုန်ပါတယ် vocabulary ကြတော့ကျမတို့ကအဲ့ lexic ရဲ့အောက်မှာသွားဝင်နေတယ်နော် vocab ဆိုရင်ကျမတို့ single word နော်အများသောအားဖြင့် single words ကိုပြောတာများတယ်အဲ့တော့ lexic လို့ပြောလိုက်လို့ရှင်ဒီက general term တစ်ခုပေါ့နော် lexic ရဲ့အောက်မှာအဲ့ vocabulary တချို့တို့ mention လုပ်ထားတဲ့ prefix collocation သူက internet database လို့ပြောတာနော် vocabulary တွေရဲ့ internet database လို့သူကပြောတယ်ဒီ single words တွေပါတယ်နောက်ပြီး going together pattern ဆိုတော့ဒီကျတို့ပြောတဲ့ဒီ chunks တွေပေါ့နော် chunks တွေက useful chunks တွေနောက် collocation တွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါတယ်နောက်ပြီး longer combination of words ပေါ့နော် longer combination of words တွေဆိုရင်ဘာရှိမလဲဆိုရင် collocation နောက် fixed expression ပေါ့နော် multi words ဆိုအဲ့ဒါအကုန်လုံးကဒီ lexic ရဲ့lexic ဆိုရင် term ရဲ့အောက်မှာဝင်တယ်နော်ဒါအကုန်လုံးကျွန်တော် lexic ကိုပြောလို့ရတယ်ကျမတို့ကဒီ lexic သင်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့် lexicness grammar နဲ့ကအမြဲတမ်းတွေ့နော် Teacher, how is this related lexic and grammar? How can we relate lexic with grammar? Yeah. grammar နဲ့ lexic နဲ့ဘယ်လိုဆက်ဆက်လဲဆိုတချို့ခုနကပြောတဲ့ chunks တွေ collocation တွေကဒီ grammar နဲ့ lexic ကြားတွေက region မှာသွားပြီးဝင်နေပေါ့နော်ကျမတို့ဒီမှာက lexic ရှိမယ်lexic ဆိုရင် single words တွေရှိမယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုက grammar ပေါ့နော်lexic ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာကျမတို့ခုနပြောတဲ့ single words တွေsingle words တွေကမှဒီ lexic နဲ့ grammar ကြားထဲမှာဘာရှိမလဲဆိုရင် collocation တွေဘာလို့ grammar လို့ကျမတို့ပြောလဲဆို collocation ဆိုရင်ကျမတို့ကphrasal verb တွေနောက်ပြီးကျမတို့ noun နဲ့ past နဲ့ပေါင်းတာရှိရင် noun နဲ့ adjectives နဲ့ပေါင်းတာရှိရင်ဒါတွေအကုန်လုံးကဒီ sorry not verb it's phrasal verb ဆိုရင်ကျမတို့ကphrasal verbs တွေနောက်ပြီး some idioms တွေဒါတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီ grammar နဲ့တွားပြီးဆက်ဆက်လို့ရတယ် collocation ဆိုလဲကျမတို့က with နဲ့တွဲမှာလား or နဲ့တွဲမှာလား in နဲ့တွဲမှာလားဘယ်စကားလုံးရဲ့နောက်မှာတော့
preposition လိုက်တယ် phrasal verb လည်းဒီကပဲเนาะဒီ lexis ကနေ grammar ကိုပြောင်းမှာဒီ terms တွေအကုန်လုံးဒီ lexis နဲ့ grammar ခြားတဲ့က area ပဲဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကဒီ grammar lexis ကနေ grammar ကို relate လုပ်ပြီးသင်လို့ရတယ်ဘာရှုံးလဲဆိုရင်နောက်တစ်ခုက ready made chunks တွေ chunks တွေပါမယ်chunks တွေကနေမှတစ်စက် longer sentence တွေ longer phrase တွေအဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်တို့ဒီ lexis ကနေတစ်စက်ကလေးက lexis ရတော့မှဒီ grammar မှာဘယ်လို words တွေနဲ့ဘယ်လို phrase တွေကိုလုပ်လို့ရမလဲသိနော် lexis နဲ့ grammar နဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့lesson တွေမှာသင်လို့ရပါတယ်နော်ကျွန်တော်တို့ရှေ့က grammar မှာဆိုရင် grammar မှာကျွန်တော်တို့က stage တွေအများကြီးရှိနော်TBL တို့ TTT တို့lexic သင်ရောဒီချက်တို့အနေနဲ့ဘယ်လို approach တွေတည်ထားလဲနော်ခုနကကျွန်တော်တို့ကဒါ lexic ကိုဘယ်လို present လုပ်မလဲဆိုရဲပေါ့ဒီရဲ့ object ပြတာနောက် mining လုပ်တာဒီချက်တို့ပြော flashcard တွေပြတာနော် lexic သင်တဲ့အခါကျရင်ဘယ်ဟာအဓိကကြလဲကျွန်တော်တို့စကားလုံးကိုသင်ပြီးသွားလို့ရှိရင်ကလေးကဘယ်လိုရသွားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို check လုပ်လဲဒီချက်တို့တည်ထားတဲ့ language lexic သင်တဲ့ approach လေးတည်လာနော်ဒီချက်တစ်ချက်လောက် discuss လုပ်ပေးပါHello teachers lexic သင်တဲ့ approach ပေါ့နော်ဘယ်လို step တွေနဲ့ဒီချက်တို့သင်နေပေါ့နော်ဒီချက်တို့သင်တဲ့ teaching method ကို main ကိုပြောလို့မရရင်ဒီချက်တို့တန်းထဲမှာသင်တဲ့အခါကျရင်ဘယ်လို stage တွေနဲ့သင်နေပေါ့နော်flashcard ပြရတယ်ဟုတ်ပြီပြပြီးလို့ flashcard ပြပြီးကလေးကိုဘယ်လိုမျိုးကျမတို့ဒီ lexis ကိုရတော့လုပ်နေတာဒီချက်တို့က flashcard ပြမယ်ပြီး drilling လုပ်ခိုင်းတယ်နော်For some difficult words, they may be difficult to pronounce. At that time, you can use backward drilling. Lexic သင်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အရေးကြီးတဲ့ဟာ၃ခုရှိဟုတ်ရှင်MFP တချို့ MFP ကဘာဖြစ်မလဲHello So lexic သင်လို့ရှိရင်ကလေးကအရင်ဆုံး Yes teacher Can you say where's M? Meaning, form, and pronunciation. Okay, teacher. Meaning, form, and pronunciation. Meanings, teacher, form ကဘယ်လိုမျိုးလဲကလေးတွေကိုဒီ lexic သင်တဲ့အခါမှာ form ကဘယ်လိုမျိုးဖြစ်မလဲဘယ်လို present လုပ်လဲ Noun တို့ adjective တို့အဲ့လိုလားmean နဲ့ပြီးသွားပြီ